Ngicela nje indaba. Kwenzakalani? Hawu bese amagwaba. Nawo bheka mani lapho uhamba khona. Udakiwe ungathi uwe lo kunyathelani kunyathelelani manje? Hawu hayi. Ana uvele uhambe nawo uma uhamba. Hayi suka. Hawu hawu. Hawu nawe bheka lo uhamba khona. Hawu usambe futhi na. Sambe. Ulungile wena. Ulungile. Hayi sambe. Hawu into yakho ayikho nawe. Awu, uzongifanela mama. Unjani? Fanele ba. Yoyi bo. Uzothi ijuice ngamanje unovinika. Hayibo. Nansi ingulube izokunonela bo. Imthwebeshane yenu lena. Hayibo. Sakaza ngempamjwela kabi ngifundisa abantu. Yebo. Ngikabela. Ubona. Ingasamza phela sonke le nto. Uwa yinhle kanjani? Yima. Suka mo. Suka. Hayi lapha geji mfethu. Gwijo. Mina ngakithi mina ugwije lami. Gwijo. Ngomgwije lami. Gwijo. Ngigijela wonke umuntu. Gwijo. Ngiyakutshela nkabi yami le ntombi le. Yiyo le. Wini wathi Yiyo le. ngigobele umlomo wakhe. Yiyo le. Ngathi igcobele umlomo le Awu. ntombi. Hayi bo gwijo. I-lipstick phela le. Hayi buka hlola kuse lipsticks le. Sala noma ngakuthiwa kuyena ukuyenza umlomo ube bomvu. Hawu Hawu. ungeke kubonakale mfuthu. Hawu hawu hawu, hawu. Eshale ntombi. Wena wa. Sam. Hawu. Iyophela leyo. Nene. Iyophela leyo. Nene. Awu. Awu. Sawona ndosa. Usaphila nje empilweni. Nangomfana awugweje igama la. Bengifiso laze lakhe igama. Kanje waba Kanti inkinga yakho ayazala abanyoni waze wamehlo bayafundisa abanye waze bagqoka kahle kahle wena umuhle ufanele ushade lakithi wena umuhle ufanele ushade lakithi awu awudunde intombi afa inhlamba wanyoka sawubona nkosazana. Yebo. Uyaphila wena? Uyangibona nje ukuthi ngiyaphila. Awu mamazi wami muhle kodwa ungiphoxa ukufanele ungishaya ngayo. Ngishaya yami ngesikhathi. Awu madoda. Lokhu uhamba ungivimba. Umuhle kanje inkinga zamsephile zonke emhlabeni ntokazi. Magqibela lo mugqa lo. Awani. Maweqa lo mugqa lo. Kusho ukuthi uyavumelana nothando lwakhe. Mangaweqa ntokazi kusho ukuthi phela lo ngifanele uthando lwakho. Kodwa ngiyazi. Uma ngaweqi? Ngiyazongiphoxa. Awu, washo, washo hadi ugwajuma ntokazi. Ngizokuyekela lo layini. Ah ntokazi unjani Ngiyakuyekela manje? ngiweqanga layini wakho. Awu ntokazi yini manje? Awu kahle ntokazi ukwethelwa yini? Angiweqanga layini wakho ngikuyekelile. Awu ntokazi usungiphoxa umuhle kanje. Kodwa ntokazi. Nendoda yami mina. Kodwa lengane. Sengizame kangaka. Kodwa ngamtshela lesi. Hawu ucathi ungcono manje kunami wena. Ukhahlele yini yona lento Ucathi lena? ungcono kunami wena. Wena wazi bakwashaya intombazane wena. Ucathi ungcono kunami. Bakwashaya intombazane wena. Bakwashaya intombazane woza nawe nafana. Woza nawe. Run. Uzoba right ntwana. Uzoba right. Ungabi kahle. Run. Mzamele, ah mfethu usephikile mama phela uzama ukuthi uzenze Ah, presentation. All right, maphela, maphela, maphela. Hawu, Maphela hawu. Hayi man shit. Yafana ukuthi. Kaya ukuthi. Yabona. Mina ngizokuyela. Ah, imali boys. Sofikile ekhaya. Bawuqeda lapho siyawa lesitulo sangena kumina, akungisaba yini manje? Okay. I can take him now, I think it's Yeah, right. Okay, yeah. Yeah, yazi. Ngokuba yiphike mo. Kavela ngalana. Wena ufuna yini? Romantic. Leka, ushintshile. Khona imuvi ngiyitholile la asithembe ukuthi angeke ikhona because wena awuthandi ukuthi ubuze lezi zinto lezi zabantu abagangayo ngisho. Hawu. Rose. Hayi, Ngathi ngingahamba. 2 minutes. Nithi uyabanda. Uhlulile thize. We, ayikho indaba yakho. Hayi man shit. Buka ngiphumula imali man shit man. Shit zami ngibalekile la man. A few minutes later. Kazi kodwa ngingenzani nxa ngingakwenza?